Hello everyone, kadok ave phanta kardom nang pajerik lo kardom karbi rap society ahin pen ate karbi rap star ahin pen isi non lun heloi aning ke hang atuma phan warsai ke me nang pipon lake online se chapate ji la non pini pen ke beta nang ke than iglo lake kopi lo polotang te rap for money ne lun heloi tangka cepalong ji pan lun heloi pen la so bang la si la bang ke rap star bang le lo rap star bang la karbi youth festival ho si pa do lo non bang ke na si non bang ke abong ja posi rap for money la pu si chathan lo he amin ning ke le dam ude thai mane si tame mane nang le lun heloi lun non la pen ke tangka re cepalong non la so phan lo ko son lo klem nai polo tang te la bang ke no age limit arta ve la ke bihek lang positame osomar lang positame la tanang cepate dun me lapan ke arlo sotum da cepate me pin sotum da cepate me lo la kado ka veda cepate long lo lapan ke arta dojing tum stame sarmar sar pimar la tu alang le tum ta kado ka veda cepate me lo la se la bang nang le tum ke klem nai bang ke emet hang alun lo ke emet hang alun lun heloi lo lapan ke music beat ta la nang le tum sichiri nang po na hok pastame la bang ke nang le tom methang ke thek a bit nat pen sikilong ma koson si ke soi ke joy ma la so bit le chiri non la pen ke lyrics bang e karbi pen choji la pen ke lam kang lit bang ke pangwoi long le lo la ke dag ne lit tom long ke prang banta aron do kok lo pase asila lam ke me an pen nang le tom kwan ma ka heloi thek la bang si nang le tom long pu la lan chot takali la pen ke la dak bang ke lyrics ke me chot kali views talang ponji lapan ke likes talang ponji comments ke la ke po me mate di likes bang ke inur account long inur veji pot la likes pen talang po lapan ke views first bang ke views so second bang ke likes pen lang po la hini pen lo lapan ke lyrics talang pon po lalu he la senang le tum lun ka heloi bang parjume senon lapan ke nang le tum methang le ciklik non mohor chenem non nang lito hemlong la pen la non ni li video ka selam son la pu arpan le klik non ho la pu jat bang ali ho la pu jat bang le ciklik la pu selfie pen na chok la pu back camera pen na chok la nang le tum salam la si non apor nang pilo la pen ke prize money bang ke winner ke hai bang pu bang ke 10,000 la pen second prize bang ke 5,000 la pen third prize bang ke 3,000 la si like a long week for people a certificate the people first prize 10,000 with certificate second prize 5,000 with certificate third prize 3,000 with certificate la ke nang pidat po la si nang lutom ka cepate na video nang ke lunang ji bang ke pini penta star lo sa tame pini mat ke ka practice avedat tahai po potsi up to July 30 kalete 31 an se cheklo jon apor nang picture cheklo jon so se chek popini an ban ke ho la an bang ke last day lo video submit la pan ke a video bang ke quality mesan ne la non son apamu ne li nang than tang son cheklik nang po la pan ka the ang long le cheklik non akang ting long ke la video quality ke me pan ta siksak da je clark le dat po la pan ke reject nang ko pola se video ta ka the ang long cheklik non la pan ke ase ta nang le tum alam the pa chok dak non lalo la pen lyrics bang pamesan kali pelotang te la video nang san hot reject dat ha la sin apa chini lo la sin nang le tum ka cepate tum ala aper ketok a mobile number whatsapp long le nang lu igno 8134 850282 la bang so phone number long se nang le tum video nang lu nang po la video submit last date 31 July la hini yang bong lo la an la so pilo pelotang te result paklang je bang ke November 14 children day hotsi a result bang people lapan ke price ta pipet po la si 3 months po jo July submit date August September October an lo la 3 months ke nang le tum views che pong thek nang po lapan ke like views pen like ke la votes lo lapan ke lyrics ta ne tum nili tum lang pon po nili tum da dolo kado ka ve la rappers penang ana tum nang lang lunji setame lyrics ta mesan ne lapan ke votes ke la ke views ke la ke lyrics melote votes ke dopo pose nang le tom han pachini lo quality pa mesan noi lapan ke lyrics ta pa mesan noi views ta che pa mesan la han lo la se kado ka ve phantala rap for money
aputake pini nang pachini lo berta ke me lun heloi pen tangka ke cepalong abidi lake do verji pupedet hai seta non si kecheng lapan ke komentu tong do tuji ne chini ne seta laso apor golden chance poson se rason apor hot nang le tum mama lun heloi cepate tum an avar sai nang pipon lo kardo